Neng, abang mau keluar sebentar ya. Ya, mau kemana, Bang? Mau ke rumah Bang Roy. Iya, jangan lama-lama, kan kita mau kondangan. Oh iya, siap. Si Roy mana nih ya? Roy. Cang, ada apa, Cang? Oh. Ada apa, Cang? Enggak, gue mau ada perlu Roy sama lu. Saya lagi menungguin orang ini. Mau ngapain lu? Lagi nungguin orang ini, mau jual batu cincin. Batu cincin? Mana coba gue lihat, bagus nggak? Bagus ya, Cang. Ini udah mau dibayarin sama orang 500.000. Coba gue lihat, bagus nggak batunya? Jangan bayarin lah, cuma nggak boleh ngeliat batu bagus ya. Lu kayak nggak kenal gua aja, Roy. Udah ini gua bayarin batu ini buat koleksi di rumah. Cang. Yaudah gini aja, batu ini gua yang bayarin 600.000, gimana? Jangan apa, Cang, tuh dijanji sama temen, nggak enak saya. Yaudah nih gua bayarin, lu takut amat gua nggak bayar sih. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nih, tuh. Yaudah gua jalan ya. Cang Beli ya, nggak boleh ngeliat batu, main bayar aja batu gua. Jadi tahu banyak ini koleksi gue. Bang, batu mulu dimainin. Ini tadi gue dari rumah si Roy, dia jual batu dengan harga murah nih, cuma 50.000. Tapi kalau dijual lagi mana yang ini laku 400-500.000 lagi mah. Lah murah itu batu 50.000. Lah murah batu 50.000 mah. Ini ada telepon lagi dulu ya. Halo, iya. Neng, gue jalan ya. Iya Bang, jangan lama-lama. Assalamualaikum. Salam. Siapa ya? Saya Pak Jono. Mana? Saya yang kemarin kau pinjam. John, belum ada duit ini. Gue bayar pakai batu cincin aja ya. Mahal ini. Tidak ah, gimana sih kok? Udah sini lihat dulu batu cincinnya. Bagus juga nih, Om. Yang John. Bagus dah. Utang gua kan gocap. Udah lu bayarin 200. Gua bayarin, John. Bagus itu. Bayarin ya? Bayarin. Yaudah, Pok, saya bayarin nih. Berarti saya nambah pego ya. Ini duitnya. Dah, saya permisi, Pok ya. Gue ngapa nggak punya duit pakai beli batu cincin sih ya? Bego banget gue ya. Bi, sini Bi, tunggu saya. Ada apa John? Kamu ngambil aku? Kagak, sama manggil Karoma. Ah si John, nak bercanda aja ini sama Abi. Ya, pasti manggil Abi lah. Kamu jual batu cincin Bi. John mau jual batu apa sama Abi? Gue nggak tahu nih Bi, nama batunya kayak sih, nama batunya nih kali kerukut ya Bi. Ah ini mah John, bukan batu kali kerukut, batu kali maya. Oh kali maya, saya kira kali kerukut Bi. Lu mau jual berapa nih John? Paling Abi berani 400 John. Udah sini Bi, duitnya. Udah deh John, Abi bayar tunai. Udah Bi, makasih Bi ya. Sama. Yuk. Ini bocah dah janji tadi pengen ketemuan, tapi gua ke rumah yang agak ada. Gimana dia? Lah, ini batu gue satu lagi kemana ya? Kurang ajar batu ini, mungkin ada yang ngambil nih ya. Oh kan jatuh ya? Nggak ada. Neng, Neng, Neng. Kenapa bang? Teriak-teriakan baik. Lu lihat batu gua nggak yang tadi gua beli? Batu yang beli sama Bang Roy. Nah iya, yang tadi gue beli sama Bang Roy, ini kagak ada batu gue, ini kemana ini? Saya jual Bang. Lu jual? Itu batu kesayangan gue itu. Saya jual 200 Bang, untung. Lu maneng, itu batu boleh gue beli tadi, sekarang udah bisa banget jual. Emang apa sih Bang? Gue jadi kememegan, itu batu beli 600 tau. Lah, 600. Goroh baik sih.